Khoy hangor telemora PSB khobjak duski ponjet ni mong kurui shadu kamini shukram de burma busabri khoroksa tai hik torobala tai nukhona thong khlai tongjangmani tabuk hik kamajak sajo krosana tai bahike nukhong khanai bahikon lakonai bele wanajak biang muthanga bihik sawi maliya patimong thangnai ba salmari December talo koktin chalni sarini damtham tamani jorao bukhuk torobala de burma nokni ongkhor thangmani bumang phosong nogo samunango hnoi phiaba tinisugura nogo sokya khon bukhuk torobala haini bagino wana laja busai te buma bupatai nok nukhni bororo bukhuk torobala ni mongoi telemora piye jobo komong blai rekha abo simia yagulo koktuma thunoi rongno ringui bu koikha joto tong kosong lokrono tumung bihnu nugui tongkai kisa sahar jate hnoi bini kokdung number 690998081 nong para ka mungkri sadu para ni nukungo bobo hairo kungani tamro ku ani no khungo kuno ya mai rabai bono thana hin sau ri kutung nai hne sabo nin biga gari kutung nai hin thamani adino ka sarigo ang mana khaika ta thangdi buring ko buring sagwa sarok horogo ta thangdi hne ang mana khaika gebo mana mani ya thangu gebo salo giri thri thangu ga bosana ko bobui klang thangtar ang khana phani ma khana da hne mane agi roko norok wala wala ba eba kuno borok kokrok samarok troto kok sama bo ka phono sabro kok sang saimia ngai ab kha tang siang an yau phun bokri ba thangmani ko din kha thangmani thanai roi bero thangu norok thana roko jidien tiri roko mai kheke khaika to borok kle tamsa borok bo noro nai turi sang nai to kan hin sau sono bo thana kala telemura tabuk je nin bihing ni umorok busro ko bumu tam torbala busuk umorok kuna buni omorok tabung khana 30-32 sok neta bini kami ke bojaga sorbong kolen pusro nang tamrok khaja ang buni hajira rok khayo mane buni nogo kamla rok khaja buni kamar rok khayo kang jaga baga kisa khayo tabung nang ni bihing no jemon ke ning chala bai khari thang na wansok na ki ba kubun jaga thangai tong ni tam hin wansok kubuni jaga thang wansok kana ang tongo kang bon tag manam songo chala bai thang hin wansok ya ngai nang tabuk lukrong tam koina mo song ni bihing no je nui tong ne borok no nang tam koina an bihrong je nugu tongnai borok no ano phono guri dian bihrong nang nayuta ni contact number tong guri ni phone number tong phone number tong gani phone number ono song ready naita je bs kina gai tin no sa to ne ta lukrong koyo